Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, decór baáre bútore 40 lak Rohingya mozlum koumor mottottún asé Juma Mubarak, ar hás gorí dile. Yar baade de asé ekkán the news, ziyán niki de asé New York Times hóbor, hás gorí Rohingya musolmanor Borma hókumote zulum goijjé de híyanor mutallek, zibá niki de duniyar mottó sóiyi bisar goríya buli hoó de ekkán court, ziyán niki de asé ICC. ICC International Criminal Court or mottó de asé hás gorí Rohingyar muckilotor mabalar dorza kúlibálla de inquiry cúru óiye, ziyán niki de asé Rohingyalla dorza kúla giyé hás gorí ICC court or mottó, ziyán niki de asé dorza bonacíl. Yián de asé alhamdulillah, cúkuriya de asé, bekkúne dua goró, añára Rohingyar mosola de asé jold se jold de asé hól fán. Ei New York Times or hóbor mutalek, yián de asé ekkán beci ajib gorí dile ekkán kanun, ziyán niki International Criminal Court hoó de yián torfóttu de asé ekkán beci taajub gorí de asé ekkán hotá hoór, ziyán niki hon mabala soler híyan. Beci bare de asé ekkán hotá hoó giyé, ziyán niki International Criminal Court or torfóttu hás gorí hon torikare sóiyi bisar goríbo híyanor mutalek akí tojruba lowa giyé, ziyán niki de asé Rohingya ókkolore mara dóra goijjé de házaro foijjonto Rohingya musolman ókkol de asé, nizor woton ziyán niki de asé Borma, Bormar mottó de asé insaniyotor hélafor baáre de asé Rohingya koumore zulum goijjé de yián de asé hon torikare de asé takid goríbo yián de asé furafuri de asé ICC court or mottó de asé hon de asé toiyari loi de yiáno buzá giyé. ICC court or mottó de asé 1ttú 2 foijjonto de asé faisala lowa giyé, ziyán niki hás gorí uggwá rasta kúla de bumikká Rohingyar mabala de asé hon torika loi, ei babe de asé hól goríbálla, ziyán niki Rohingya koumore de asé zulum goijjé de, Bormar decót fous ókkole de asé Rohingya koumore zulum goijjé de asé yá 1 bosór ói giyé goi. Híyan mottó de asé beca beci dóñr gorí hoité sailé, beca beci de asé manúic ókkol duk far, hás gorí hoité sailé homot 7 lak ór foijjonto maiyafuain, morotfuain, gurafuain ókkol ziyán niki Bormar border loi bazi de asé Bangladecót giyé goi, ziyán niki hál doriya farai de asé, beca beci hosto bisto gorí de asé, nizor foran bela basaibálla de asé Bangladecót giyé goi, zibá niki de beca beci de asé zulum seta háiye no. Ziyán de asé International Criminal Court or tar mutalek. De asé International Criminal Court or mottó de asé dorza giyé hás gorí Rohingyar hálotore takid goríbálla, inquiry goríbálla. United Nation or torfóttu de asé ekkán hotá hoó giyé, ziyán niki de asé kessú time ot, ziyán niki de asé ekkán report, ziyán niki Rohingya koumor genocide, ziyán mottó de asé 10,000 foijjonto manúic mari félaiye. Yián ekkán de asé hoité sailé genocide. Ar beca beci de asé dhoror hotá, hás gótbondi gorí sailé yián beci dhoror hotá, beca beci maiyafuain de asé rape gorá giyé, ar de asé endilla beca beci de asé gór duar ókkol báñgi félaiye. Ziyán niki hoité sailé ekkán as genocide. Ziyán niki de asé United Nations report describe the campaign as genocide buli hoité elan goijjé. De international torfóttu de asé outcry international de asé beca beci guzorer abas der, hás gorí de asé Bormar army ókkole de asé Rohingya koumore zulum goijjé de híyanor mutalek Bormar decót leader asé, inde Bormar decót zin siyasi Bormar bútore dóñr dóñr boro boro leader ókkol asé, tarattún de asé ekkán Rohingyar zulum goijjé de híyanor mutalek tara de asé weapon gorer, ziyán niki de asé ehónor time foijjonto de asé Borma hókumote uáno de asé inkar gorer, zibá niki de asé Myanmar de facto leader de Aung San Suu Kyi foijjonto de asé, aij foijjonto de asé, íba decót military Rohingya koumore zulum goijjé de yián de asé íba no goríbo buli hoi de asé, ar íba decót hono zulum no goríbo íba de asé refuse gorí de yiáno zana giyé. Aij foijjonto de asé Aung San Suu Kyi hono ekkán de asé sóiyi hotá no hoór, aij foijjonto de asé íba misá hotá asé, ziyán niki íbar hókumotore íba basaibálla kucíc asé de yiáno zana giyé. International community hoó de hondilla hoilé Rohingya koumore de asé Borma hókumote zulum goijjé de yián beca beci de asé onnai hoi de asé hotá hoó giyé. Aij foijjonto de asé Aung San Suu Kyi hono ekkán de asé íbar military, íba decót military ókkol íba din zeba dóri de ki hono zulum no goré hoi. Duniyar mottó de asé misá hotá ókkol de asé aij foijjonto use gorá asé. Yar baade de asé ehón uggwá zibá torika soler, torika de asé óiya hás gorí de asé hon torika loi Rohingya koumore de asé zulum goijjé de híyan de asé International Criminal Court ottún de asé hon torika loi de asé takid goríbo. Ar mutalek International Lawyers Fatou Bensouda torfóttu de asé zibá niki international lawyer íbar torfóttu de asé hotá hoó de hondilla hoilé Borma hoó de yián de court or appointment nai, no óile de asé, lekin Borma hókumote de asé lagatar times goijjé, ziyán niki endilla Bangladecót, endilla sud asé member ókkol hás gorí de asé Borma hókumot ICC court or member no óile lekin beca beci de asé zulum kisimor gorá giyé endilla Bangladecót. Ar de héndilla diyan tinnán torika loi de asé hás gorí, ene de asé milamici gorí gorá zaibo. Ziyán niki de asé Rohingya koumore de asé zulum goijjé de hér de zibá niki Fatou Bensouda torfóttu de asé hotá hoó de hondilla hoilé endilla kisimor mabala asé, ziyán niki de asé crimes loi talukot asé de zulum goijjé de, insaniyotor hélafor baáre beinsafi, manúic ókkolore mara dóra, marpit, zulum goijjé de híyanor mutalek de bator jold se jold asé action loibálla, ar jold se jold mabala híyan de asé tobá goríbolla ar mamela iín dase hótom goríbolla, sóiyi bisar goríbolla dase Bensouda tor hotá hoó giyé, ziín niki dase córaf taalukot accíl de manúic iínore dase furafuri sáza diya zaibo. ICC court or modde arekkán hotá hoó giyé, zibá niki dase ICC court or dase lawyer Fatou Bensouda tor court or modde dase endilla kisimor mamela ókkol dase cámil goijjé asé, ziín niki dase beca beci zamela kisimor tarawang sóiyi issue r mamela, ziín niki dase risk or mamela, ar dase one ekkán bisar goríbolla dase hotá hoó giyé, ziyán niki dase hon, zibá niki dase rules ókkolor, híyanor uore, kanun óilde dase court or kanun óilde sóiyi, kanun óilde dase bisar gorónor, yián óilde court or ham óilde bisar gorónor ham. Lekin yiánor modde dase endilla nái, honókkan fáisala dibar, honókkan dase endilla giya nái. Ói mamela yián arekkána gorí báfa foribó, arekkána gorí dase giya gorá foribó, honó endilla fáisala nái. Ar yiánor modde dase court yiánor modde sóiyi bisar goríbo de ekkán endilla ham. Court or ham óilde ham, ziyán niki dase honókkan mamela dase furafuri dase cónlon gorí dase hól gorí don. Lekin yiánor modde dase endilla kisimor diya no zaibo, ekkán diya no zaibo, ar báfani diya no zaibo. Hás gorí dase furafuri dase action luwa zaibo. Hítarattú fáisala goijjé de hár dase diyan goijjé de no, ziyán niki endilla sóiyi legal torfóttun dase sóiyi tarawang torfóttun dase human rights group torfóttun dase abas de hondilla hoilé mamela iín dase takid goríbolla lamba kisimor mamela yián hás gorí Rohingya koumore zulum goijjé de híinor mutallek endilla William Sachs, Professor of International Law, híba torfóttun dase Middlesex University of in London or modde dase híba tor hotágan hoó giyé. Dase híta íba torfóttun dase endilla kisimor hotá ókkol hoó giyé, ziyán niki endilla kisimor mamela dase Rohingya dhoóñr dase muckilator mamela dase ehón dinor modde iín dase mozbut sáte ekkán message diya giyé, ziín niki dase Rohingya koumore zulum goijjé de híinor sóiyi bisar goríbolla ar dase muúmikká zaibolla ar dase mamela iín dase hól goríbolla hotá hoiyé de yiáno buza giyé, zibá niki dase Williams London or híba torfóttun dase hotágan hoó giyé, ziyán niki dhoóñr hon muckilator mamela asé, yián dase court loi dase milamici gorí dase Rohingyar mamela iínoré mozbut gorí dase goríbolla dase íba strongly message diya giyé, ziín niki dase zulum goijjé de híinor sóiyi bisar goríbolla. Arekkán hotá hoó zar ziyán niki dase ICC court or mutallek ekkán endilla sóiyi ziyán niki de kanun mutabek sóiyi kanun buzaiya torfóttun dase abas de de hondilla hoilé noiya torika loi dase offer goríbolla, noiya Bormar torfóttun dase endilla kisimor dase refuse gorer, ziyán niki dase international investigation, ziín niki dase Rohingya koum ókkolor dase beca beci dase manúic ókkol musibotor halotot dase beca beci manúic ókkol mari félai de híyanor report, beca beci manúic ókkol dase maiyafuaindóre rape gorá giyé, ziín niki Rohingya musolman. Ar híyanor mutallek dase Borma hókumote no usu gorer, ziyán niki international community ziín takid goríbo híinor mutallek Borma hókumote dase híyanor modde mohalek ziyán niki yián no ói, Borma hókumote dase ulda fulda hoó diriya. Endilla duniyar biruddé ziín niki tarawang sóiyi abas de, ítarattún dase hotá hoó de hondilla noiya torika loi Rohingyar zulum goijjé de híinor mosala hól goríbolla dase abas diya. Endilla dase United Nations Security Council Rohingyar zulum koumore zulum goijjé de híyanor mutallek dase honó fáisala gorí no fare de yiáno zana giyé. Ziyán niki Bormar leader ziín niki zulum goijjé de endilla zimmadar ókkol. Ete hás gorí Bormar dase tara fele baze beci ekkán boro dec, ziyán niki dase bicu China. Be China honó dase honó abar honó dase Borma hókumotor uore dase honó abar honó bicu maribó né, ziyán niki Rohingyar muckilator mamela dase uore mo tulibo hoór, loribálla hoó de honó dase Borma hókumote honó, Borma hókumotore honó China honó abar tolok goríbo né, honó yián en hoité sarba. Mane United Nations foriya dase Rohingyar mamela dase hól gorí no fare, dase ek obottú China dase Bormar dase atara asa asa dase ar business China honó abar honó bicu marit fare né, bolok gorí faribo né, honó endilla ekkán dase báfa zar ziyán niki dase Rohingyar mamela dase ICC court ot foóñsa dibo hoó de yián. Mane furafuri no hoór, bolok maribó hoó de, mane bolok hámaka maribó en hoité no sarbo. Ar ziyán niki ehón mamela soler, híyanor modde foijjonto dase ehón ekkán hotá hoó zar muúmikká bála gorí dase hás gorí goríbolla, sóiyi bisar goríbolla dase Alex Whiting, Professor of International Law, Harvard University, híba torfóttun dase hotá hoó de hondilla sóiyi gorí mafi zana, sóiyi gorí bisar gorí dibolla dase zimmadar ókkol dase ziín zulum goijjé híin dase sóiyi bisar gorí dibolla dase goros gorá giyé. Yián dase ekkán dhoóñr challenge, yián dase ezzone kisimor challenge gorí de mamela no, ezzone dase ham yián no óibo, yián dase beggúne dase milamici gorí ar dase yián ekkán dhoóñr mamela de ítalla beggúnottú dase hól goríbolla dase kucíc ar hól gorá foribó, kiyólla yián nize bade ezzone gorí dile mamela yián honó halotot hól gorí no faribó hoi dase Alex Whiting, Professor of International Law, Harvard University, tara dase hotágan hoó giyé. Ziyán niki dase Rohingya koumore zulum goijjé de híyanor mutallek. Dase Rohingya koumore ziyán zulum goijjé yián dase hás gorí dase genocide or mutallek dase action loibolla dase aros gorá giyé. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.